Kini awak barado di sampiang Rumah Sakik Ahmad Mokhtar Bukittinggi. Sore kini kito mancaliak-caliak parukuan tu di siko. Iko Rumah Sakik Ahmad Mokhtar. Nah. Dan di arah jalan ka bawah, nah, kito nanti akan manamui, ado nan terkenal tu di siko, ciek. Apo namonyo terkenal tu, Bi? Martabak mini, eh. Nah, nyo martabak mini. Ai, mangalih urangnyo, Bi. Martabak telur mini. Nah. Nah, ko martabak telur mini tu sanak. Eh, sorry. Wah, ko Bi, ah. Ko lain rasonyo ko. Ko babeda rasonyo. Caliaklah, martabak telur mini Aura. Martabak telur mini Aura. Wah, singgah sampai suko rami kendaraan, cak. Hati-hati. Nah. Martabak talua mini Aura. Ko anak masanak. Oh, bagi nan alun mancubo, paralu mancubo ko untuak buko. Nah, oh, proses mangorengnyo. Nah. Rasonyo ndak kalah jo martabak talua biaso. Tapi kalabiahannyo lah tabagi siko kali, lah bisa dibagi untuak anak-anak ciek-ciek. Ari ndak paralu mamotong-motong bana lai. Nah. Tu. Martabak talua mini. Lokasinyo tampeknyo di sampiang Rumah Sakik Ahmad Mokhtar, ya. Pakai kuah, yo, yo, pakai kuah. Nah, ko kuahnyo. Nah, ko kuahnyo. Kuah. Oke. Berapa, Bi? Hah? Balinyo 10.000 tigo. Kalau 10.000 dapek tigo, kalau 20.000 dapek anam. Ya, Mak, ya? Nah, 20.000 dapek anam. Nah. Boleh buah. Iya kan? Berapa, Bi? 10.000. Nah, lah, sanak yo, cubo, bali santa yo. Bali.